Moi alikuwa anaongea. Ati Wajakoya ndiye the 50 president. No tokonde ko record. Akangia gotera nyumba bigete chirega gotenga nyumba. Bahati ingia omwana orenge nyomba mo enyaruke nene egatoereria omwana oyomo. Jogika chinsa ganti nyuma itene sumo mwangete. Sumo kwachite kugamba n'abanyagitari monge sumo nori bwegari. Utaite kongite sumo kwambikira pakechae. Stima ndio ili ya musha ile tako kwa macho. Kanishika shingo. Akainua ile panga. Anikate shingo. Twa surprise umunyagitari agatote ipole. Omwana okorireki? Osirire. Bono tukebori etukuira kamwana akagoka mocheri. Tikatuira nina kamwana akabakanka. Torore na bali bandi gosimbale moyo gose bakure. Egero nyemebere gekoiru ire rurimo. Aba bande ngurangiri bali mamitu saidi elio kiria beire. Ngasinywa sengo bwata chuo mutu go igetasetirisa. Kamubwata chianga igalio kanga ngusa gochise ko seni ngomu mwata sitiara gasoka siko. Bali bande ngote bali mamutu saidi ngo chikurigia. Kusaba gwete sengo chikurigia timbarochi. No yo nero igurelio kirio minyo kirosoire. Osokirio mutu igase na butorera. Ngani pe kifungu pasingu mo bolingo ikibungu kusena yugwete kibungu. Bachukurwanire ndega kibabasira. Nabo bakiyambere teigo bano. Kamote inchuka kiongonyera abana boka. Agante yitali gasi yane ngokora. Ine gasi yabasigari. Uno mochifu kwirane. Genda pakasi yabasigari. Ogenda obatebi. Genda nonyenge Ethiopia olike. Kabubuli gakibono butukubona cyabirange sana maite ngaingochi. Karibu sana umachumba lero Inka TV na kwaliga nigo chagaiga imiyo muchiokeroka asitwache gotarira efamily yemo ebwate umuchando gotebekana nga omugaka bwenkeye nanyarete ko baga gwisambira nyumba gaiga nabana baye babere yagera nga tubakubasa bari gukorwa muchifu songo bakagaiga ati muchiokeroka tutufana ne family kamanye nga ninki kiarenge nende nga kiamangana ya chitaka bampaka akabaiga amangana makongu sana lakini entertainment ko manya mugano full story nga ninki kiarenge mbaka akabaiga na hinde ninki kiagerete nga omugaka asambere abana baye mbaka gukwa ase inyumba yaye. Karibu sana tubasa kugochiandare tutaite kwana na bantu be family no mongino ya no aregaiga atoreserenga nga kiarenge mbaka omugano yo kabaiga. Nchwa na inche mpaka mwele majitane Bridget Kerubo. Karibu sana. Machumulire toregaiga imeye kenyero kiamenyenche imeye ward ya Rigoma ase constituency ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira stoikire me yo mochio mwigota mangana ya una kunyetwa virus rabete taite tukwane no mungina gwenke atoresenga ngakianya bikanete mbaka ekabaiga ngabana bagucha gusambira nyumba ningokoreta mangana ya ninde ngakiba menyire gocha mbaka una mangana ya siteko baiga. Karibu sana tone naye mbaka omweli mungina pole sana. Pole na inde pole ito ya bene korwa Inka TV. Asante. Tukire gaga una tuigwete chi report yichi amangana bunabete igwa amangana ya mabe. Asa malita ngakiokorogo. Fibi nyatichi umanga. Fibi nyatichi. Umanga. Na ingina abana. Chengina abana.
tarachigoika se hali tukere amangana ya amabe agocha koba agocha nakimwamenyire ne family kare konyento menyeto bogimo obuya igawikira gati kabere iga wikene ya kabere kamache koba bunorio bongo bwarukire akogambye gento tari koigwa nero mugako lakini ya achete gento kiri kwebetera ligotiga maru bona kabetera ne chinguru maru ari bona keratika kagenda kunya kugamba tabwati toro wiki ngima utukona mugaso tari korara bona ngachega ikari tukelimo karatika ndangirie jirani mumirire nyagitari negari jirani agaika tukaenda nyagitari keregete nyomba nyorete akoereza tutaite kwenda kurekodi ya matera Bosonge studio ngotera ali hiyo ni kuruka yeye alikuwa anaongea ati wacha koya ndiye 50 president no tokwenda kurekodi akang'ia gotera nyomba bigete chirega gotenga nyomba onekere kazi ni yaika kamonyora nware agakana nchitindi kwenda ndi tukamote kurekodi tukuchia matera ali twateba agante bono rori togende noyo no agochia kamote yae lakini tika kusieka bageni bagendere gosoa tika kusieka tumana kwenda Bosongo oseka nyamba ndosieka tutike kiasi bageni bagendere gocha tukamurubisi tukamote tika togende tugende tuchikorora tukarine gari araganja kera tuika dogora igase chiduka jira nero gutirimbo kochikwenda ogende utirimbo kogende Bosongo irukere tokerami akarasimisa togende ororo tukamote yati gatubeka mafuta keroka kera tuutirimbo katuika ponga point matali agateba yaya tonchore gari kuchimate drive kamote yaya mafuta tikatoraya beka tukaika mafuta matanga ni 10 na yaroche mafuta tukateba narato kubeka tukamukani mafuta ande nare rogoro bado nande tukagenda tukikasa mafuta yo agateba yaya mafuta naraya akabwatorio monyene esegi uyo korundi akamubwata esegi nkamubwata nkamuira ninkamuikaransi ne gari me bado ne gari me kagenda kuyumba nkamuikaransi kana namuikaransi agante byaya nakirire togende bono tukana tukaika chenero akambuli chenero tware gochi kamote yaya egrupu nererega iga chenero tokogenda turekodi tumana kwenda abange Bosongo speaker chenero chire aganja kero tuika akachikorea murango no yugo chinya kitali agante italika ine plani mwabwate agasieka kanga gosoka kurume ryo monye nago chikosoka kurwega ali maikese kamoira ni agasieka turagamba tuwane Bosongo togochi uri akamote yaya rine ndogoika nanda kamote beche kinire ngwenete kurikiro akorobongo nande bukagendake tukaikanga bona neche kitukurikirwa so munyagitari bado bono mwasura se obisio munyagitari gose no mutene nisko twasoire bono tukamwebiri paka tukamusoine ne chinguru ya kamote binga neche kia kumurikira ryo ria kurike cheki agante imuka toende uriyo munyagitari akanyonsi ryo gamubete chuna mwerese tetana korara wiki ngima konye kwa mwerese konye na mwerese rie shida agante inkumubeta na ria arachikorara akabeka ria ryo niryo gakubike syringe akamote itali sindani tuacha ria gasoa gukura mono ria kamubwata akabwata kaminchoria gatamago cha gesieri kuboria babono nintu kubwatu wensi turi batatu ria supanga mubuguri oronka motereka kuchinya gitari meboni rumu erine tukamubwata ne chinguru akabetwe sindani munyagitari agatagita kaikomi nkoera chire abebuya chikaera ikomi tera mochaka 20 tera mochaka tati nanchi tekuoga nabagenderete kuoga igaikira gachaka korosa bona gachaka koire story nse bona kari kuoga okore gachaka komubua kagendera kogendanse kera munyagitari agateba turuchi orosire bona akaturikira gatwachintetere ichago cha kunyumambi na marogo lakini kingomuikiri butuko sasa baga nyomba chunsa astatua chete bona betru yangu na chake lirimo abetru sindani chinguru cha chakire komubwa karo 30 minutes chaira bona after 30 minutes nyagitari abatebeti momuimoki momuretenka tomorentenka akang'ama riogo agantege guika butuko yanto guika nyomba iri sasa bamoentetere yemo na kemambi njako mobono kemambi na marogoba rito ikanyomba akaenda pakeru mu guikaransa arare borere nimba tsintere mu bukuri ngo chikuye amache ngo chikocha kanyora bwebisiri orarire akaranga bwatana korara tigarare
Kimambi manya guchiko mwachinde tere. Ntochete ko mwante tere. Njete ko mwikire kurara bono ngarati ko muturoro siri. Akarara. Ukaika mambi gaika saa 3 ngabuka. Karana boka. Nari narosetie cha saa 3 na jitoko nyorosi saa 3. Ngaenda nganyoro chakire kona kwenyegeri. Ngamubikira ichai bikombe bibira akanyona amatoka iranywa kamwentetereria akarara ujiwe ikachinsa ganti nyuma itene sumo mwangete sumo kwachite kugamba n'abanyagitari monge sumo nuri bwegari utaite kongite sumo kwambikira pakechae kamutaite ngobekire tisumo akarara akeigo naenda akaboka agasoka ngagacha kuye bite byesukuma akambuga ati gocha mugondo kamutura ngo nakoeresa ndange story ibona bete kutukora kiniera kiri yayete yote igwitinking koeresa lakini no ikara staff no tole na tugutira turamugera kite igwitinge ngoeresa rari bia ya gutira tuguchimuko ngoe kwani ari gusenga ke akirete kira ko mubori go igwite uba mutebete ninyi gwite bo rina ture bite bikeigo kaimoka kania gutirimbuka guika riria gutirimbuka ngatebia ngo yaya ngo tamari tigamu bwati ngo morora sa guchikuchi kamubwati gocha mate kamburi ukate ngo tamanari yaya nje nyumba yukaite ngo tamande agasoa nyumba kirasoa nyumba tukaragira tukarosiranji tukaragira goikamara kwa tukaragira ngamana ko mwana ndende terachi kurara ritukuria gatata agakana kitatara chikwangete nesumo nyugwete chikoni kurunda agasoa gutwira matense agasoa gutebasi uoni hata anatema kipande ya nyama kungainiriri utwira matoko bakunyariri umana kurutanze nyumba akutwira koboka tukusotinyirie yanga tukaragira tukarara agante bibono tetere chitinji tagiti bugakimambi ngero bugakimambi bugakibuya agante yari ngibono muisonde kinsi agachiri kwa burugete kamukani tindakora none shida yabete nasinye tukuburuga agante ninje nguchikuchiburuga ngero tuaboke kimambi kamute chitiri kole mapi agante yaya kamute nichombe nguchikulisi para agante yaya ocho sibe chombe ruguralia sinkole munya kongambi kinkole tukaenda akarema nene nganya kumugambi riria gotene nangu chikumurigereriga ugasa na rori kurema guchinze ikamata tageti murigereri gatenene kaikanga mutei gakikwara sire tuinoke agante yaya pakankure igaikase kitenga mutei atigasa ina njenje nkure aganja tukainoka kero twekagaiga konyora riria ruke kuruma gusaririe TV njare koroki agante tonde tugurende kora kurumaiga ya igo gachagite kare kurwara kine ya kabere ngo gotebie just wiki chibere na chia sariti market maria bete okay one kerasa ante tonde tugurende kora tukanda nerekeroka tukagurende kora yarenge muiso muri buya turi buya nere kwate shida yokukoro ante tutirira tugaite njire tugaika keroka kero tuagura kamote yokukoro kwangire paka turi nepiki agante tikabona turi nepiki tugaikaiga akagendera kunganisha agante isipike tukure karugaranji tukari kera twaragira akagendera kororere TV kamote tikangende ndara keigo tontura utike paka senkubokera linararanga nawe agachagantura tatwende kulisi chiombe chera ngararendo kororuiranire buya agonte itwende kulisi chiombe tukanda tugachirisi chiombe para imbure goikirego chakaja chakire goto tukareta chombe chinga chisiekera nyumba agasoa nyumba riria kubeke TV ngamote itigate inande na riri kare yagiete tigembure rasira kamburi nganyake kamote bia akege breji gasira agamburi teke ngamote yae bono bekorore kamote timbu ati bustige bono ngende ngore chibando agante itoende komo konyora mukurumu abo mutumire chibese cya musabitaje gwakire nyumba prasteri ya para konyora mutumire chiri busane kuna bayikona neteje ariko mutumira agante itoende ochetinga na nje ndusi chibese chitoche rinkosi yatinga nagore chibando ronande ngosi era kanda korosi chibese kera koirana akanyora nkaranste kesona rakini munye netinga nero gonsiera ngarosa tu akanyora na ikaransire kero agaichanga mutaitiga ngende nguri sukari tikoyanya kogenderera gosi kero ngoirana gocha nkanyora ngakanire chibese chiri pakachie chibando bono chiri chibese chiri konyora rusire tugachaka kero twaikaka tukaruga bono maroga babwire tukaruga kabeke TV tukaruga ditwarageire agante inande chai kamoroserie chai lakini iri ariko nyuma rutakaраgeire takarire ndagira kibona kaira niria yatigira kania kuragira kamoe chai riria nyure chai tukanda tukarara bana bakamute good night panje tukumurangire tukateba good night tukaenda kurara tuenda kurara
Chokora chikaika saa 6. Kaiko burugira yake ngurukania. Vitu inanitembelea. Kama ni watu wananiua. Kuna watu wanaona huyu mtu anataka kuniua. Kuna vitu inanitembelea kidogo tena akarara. Kwenda kulala kidogo hivi nikasikia amelala, kumbe na mimi usingizi ilinichukua. Ukalala. Kaenda kumbe alienda akaleta panga. Akakuja paka kwa rumu na panga. Sasa akawasha taa. Stima ndio iliniamsha ile taa kwa macho. Kanishika shingo. Akainua ile panga. Anikate shingo. Kaangalia kwanza akachua kuna muhuni, kuna shida zile zitanguliza kukanyaga chini. Kaona ile yenye kumzuri ndio atakalia kwanza ile ndio isisonge. Akakalia hiyo kwanza aliangalia ni gani ile umeumia. Kanikalia. Ile kwenda kunikata. Kamuuliza unaniua kwa nini? Mbona unaniua lakini? Kaniambia. Alafu akainua kabisa kwenda nyuma. Nikaona ananigonga nikainua miguu mbele. Miguu yote nikamgonga hapa kwa kifua akaanguka kwenda nyuma. Alianguka kaanguka na ile panga ndio sasa nikatoka mbio nikafungua. Kucha nje. Hapo unapiga nduru usenga kile. Nikatoka nje. Kwenye kumaboli aiweka ngambona unaniua. Nikatoka hicho ningestuka hata angenigonga. Sasa nile nimuuliza ni kwa nini yeye akaona namuuliza tu pole. Vile alianguka chini nikatoroka nje. Sasa akafunga. Watoto wako wameamuka wamekuja wote. Sitting room. Enda mulale. Akarudi basi tukaenda. Watu mimi nikakuja nje. Nikakaa nje. Kajaribu kumwambia afungue. Akaniambia kwanza pati yako. Ndio nilikuwa nataka nitangulishe. Ndio wengine watoke nyuma. Hiyo ni saa ngapi sasa? Ilikuwa saa 6 hivi sasa. Saa 6 ubutuko. Ubutuko. Aganti naye nataite gutangani. Abandi bamana gukoraki. Bamana kubwati akanirusha na simu yake ndio niku simu yake mbwata akanduta ikangwira. Bona ngaje Trisa. Kaigua chakiri kwata kaleta nikaangalia tu kwa kateni. Kachukua skuru. Kapasua TV ya kwanza, akapasua ya pili, na akasukuru anaongelea na nyundo. Kaweka radio, friji akaanza kutoboa kila kitu. Nikaona huyu sasa ni kama ataharibu kila kitu. Nikapigia chifu ndege. Nikamwambia nataka usaidizi. Huyu jamani kama amechizi. Lakini kuja munitolea hata watoto kwa nyumba chuo amewarudisha kulala. Abana barabumba bogete. Garaba yote kabaira ninaenda kabaira ni. Bona bakanda bagasoa bolere. Kamata inchuka kiongonyera abana boka. Agante yitari gasi yane ngokora. Ine gasi y'abasigari. Uno muchifu kwira ni. Genda pakasi y'abasigari. Ogenda obatebi. Genda nonyenge Ethiopia urike. Kabubuli gakibono gutukubona cyabirange sana no maite nga inguchi. Agante biya genda enonde ga compound ntenine rogora. Agante ya genda. Gakire kasi ni yane. Bagachanga mutega kinobwate namba y'abasigari rendonge. Ngakire bwa maite. Timete buna baeresete agante tiganda baganyama atatu kaganyamba chikocha. Kamanya kuirana nande ngamubuli gaki akira tkuseto enda tubuyi. Kabuguri pikipiki ngamuteino igaki togenda tubarore tubareta basigari. Tukakeroka tukanyora basigari batatu. Kobateyetera kinkonyora bamanyire. Etarende togende ngango twakanire pikipiki. Koba ndemba ikino njengwakana. Tukalina ni pikipiki iki tugacha ibere bono. Jengalina n'umusigari yomona babiri bakalina. Oyo yagatigaranze kasi ni yanenga moteiriye pikipiki yori nenjengwakana chuchi bese nyumba chiaringe nasogete busa. Litwe ikirega para mata wigeita. Musigari mna kombori onaga saine gwatie bintu nyumba. Iwe sauti na romo igwete ngano mo. Naga saine gwatie. Abana nyumba balemba siekire no bale nyumba. Akamburi ayigwete kingi kigekubuga. Kamuburi no mbori nkikubuga gakitore komo. Kusetika togenda torotoenda mundu siri abana boka nyumba. Kero twaika kamura bakamburi ritanga bataya kurukwasa manga. Bakamurangiri muze fungwa. Yaya risasi mutaite ko ngaka. Bakamote intunturi gukorasa. Akareto moro agakomore birore bikagunze. Birore byagunze musigari akachikorora agatama kuchikisona. Agateba papana. Atutaweza. Oyo magacharukire mauga agatama kuchisiko bonzi bagatama bakagenda tutaweza. Kwanza hapa tukipasua ni kwa nani murango kabate ya mwana inusaliyo murango. Lakini mundu siri abana atutaweza. Bakagenda igorende gaki. Kera bagenda bononga sinyubuna abana bakuru nyumba. Kazi niyo yugwate chume yagacha nero. Konyona mutumire gesire ne chuma gakigendo retatore buna togokora. Kera leta bona singe no liagwa kuri nyombe birore bakaumia. Kachikora gakimba kwitinga mure chumeri. Kachikurwa ni kubutore gesiri gegansinya.
kachikurwani gwake gesieri gegansinya kachikurwani ngarwari ndio cio murero utiro bekire chikosonia moretre bakachimature cio tongi nunkolire imore korusko moroche mako enda tokore tate tio pakosuki chikati ni no moroche kuchinyoma murero utire kachikorora gakinga chaiga sabana bakorari rumwe ya ruguru kania gwake rumwe iyo kerore kinga itapaka birore bigate kasaka butuka gatiga goika kanyora naka kabigita akakabigite yanga yo orenchi na kugateneine aba bande nkurangiri bari mamitu saidi elio kiriabeire ngasinywa sengo bwata chuo mutugo igetasetirisa ngamubwata chiyanga igario kanga ngusa guchaisa kuguse ni ngomo mwate setiara gasoka siko bari bande ngote bari mamutu saidi ngo chikurigia kusaba gwete ngo chikurigia timbarochi noyo nero igurelio kirio minyo kirosoire osokirio mutu igase na butorera ngani pe kifungu pasi ngumo bori ngo ikibungu kuse na yugwete kibu bachikurwanire ndega kibagasira nabo bakiyambere teigo bano yambere teigo pole chinga kichos pyo gukura usabana bagukura ku nyumba banyakinyoro gusizira ni cyo bana bakureti abakaneti ebakirete kero nakurete aromba chete abantu mbachete nakara baikirega inyumba ero konya yagwatira umuriro konyora tarasamba igagusamba kero barona ria gusamba Kimo konya kumakwandira ku nyumba ngafungwa na abana baramukonya moko batebe nkonye mbirengerekia ibi aringase biachita ibuna mamumwa je natakete birengeri biane konya ndiri okubwa nonya ni nyumba yari gwa kusteri ende yonsi na konya ndiri nanyore tobo konye kurwa sabanta abo bonsi atango nonya bonsi mbegeti koye nonya bare koye nabo bare kurwa ribundora mahoterende gakibayete yari gochoko bego gaki Pole sana mwashumo ligere nka TV no igotega igabu na mama mwabo abana aba akoeresa una yaringe nene nabugete kuruba igamba kakagenda kurigi agakiro mu chifu esinyi mu chifu karamote binga itali gasiane kagenda kurigi abasigari bagachamba kagaiga kara basigari bari bachamba kagaiga eba oboete na botora tebe nga kinga eba oboete bakamote binga agaiga nto kunyara kara baroche maka ibirore byashakire gwatwa ibya nyumba gabwasa bamenyete agatema juu chini umwana konyete osese batingia umwana oyo mobweka nero igote basoka ku nyumba no ari gaiga no ikaranste gaiga story disturbing sana yani mono nende mamu mabonero koeresa nga yari kunyarikana nga mangana yatari gochira guikira iga osari nkonyana nona abana boka banyare gokonyo ku nyumba gari na batigara abagenda nyagitari batwara maote at least na bari kwana nyagitari umanyanga abana mbache bagwene gosa abana nabo bari mbale safe yo wikira bonega nga ondeta yo mukonyete kurusia abana bari nyumba ende kara kunyokwanira mo gakoye nga to kuibora ku nyumba gaiga tari kuigwa ekabe bahati mbe maka abana bagacha kuye nyumba mbakugukwa nero monyene nabayite mbakugukwa iyo mungine kero korengere linga ekero agusamba inyumba iyi ninki atumegetekere nyumba kwate birenga nari gutemito akabekirani ni mumoroche korusiko ninki atumete gusambere nyumba iga konyoro butoire stima ekera nsogeti siko kerongotama gachieta akabutora stima yonsi chigwaya pia akabutora Kristo machuna nero gukora gweri ni akabutora pia kabekanse kerabekanse kamana kuimoka gachoke binte binechi mattress chikoshoni chiria keraga Kenya paka chikoshoni paka chi mattress kerabeka makareta ne chianga chiaye agatongie kebiriti atongeti nindo chibuna gotongi ngonya kumukwanira orai ngona kumukwanira ndi karete bitabu yogo soma kusine byumwana yeruse tie bagi kabisoma kamana kabisamba kamana kubekira chianga chiri yagato nyumba kabwato muriro bado no mutene niskago kere kubwato no ntene bono kusina likuminyo karende ngochaka gutagora kotema kusini ntagora abanyakinyoro no bari mbako bwatisi bari imbaje tukutatiga mbaramu obwete lakini imbaje tuboneka baruchi na isire kuachakire watetirisa kabisa wakasoa kumbwatisi na barabu watetirisa uri abe bahati mbe moigete ko bakona ana babere bagiete na tato mwabe nyarokene ne nyarokemeka one nabwate myaka 16 nakanda kabwate myaka 5 myaka 5 ego bonsi ngana abana b'esukuru ebonse barenge kugasogete nkaria pole asante ekero mugaka gucha gwikira igamba karuare mbaka mugende nyagitari nindo chenga kurigora iki story chikonya kwa abantu bagoteba nga depression abwate bose konya mamenye tibuya ayo manyere buno mungino mama ite no maite nga ninki kiaringe mbaka ibirenge libya bigacha bigatuma
Saka babo umuntu okorengeri goso gochanda nyumba iyo. Ere kigachitiri tukirimo. Gateba ntao. Gachagete igantao acha pombe. Mwaka gani? Ni umwaka na Ni umwaka. Igo konye kuruocho mochi oyo kuruosoka gambia mumenye. Njentwana kugosana nere pi. Yaya njentwana kugosana pi. Haya. Na kire kintu nere kugura na kire kintu nere umaitu n'abana bakoba. Njetimbwa atikene konero konyore bibarwa kora. Kare gasi arenge gukora ikibarwa Davis yandishatiri buri dole. Mwari gukora aye komenyete nkaga. Ndarengeka. Umwaka yo norashagite kurwa. Nando mutienyi uyu. Umutienyi uyu nane. Uyu no. Noroyo. Akia chagite gase science tire umuntu ngorate bare nga ikero umuntu agocha gwikira bakora gekero buneke chi science nchira gokwa chiri abantu bakoruka nga red flags asige songo aingo aroche science yeje igete chekera tebete nga natigira maru ikamana gwika ngama tukabirega nabago kugambi kusina bukumugambi nabo mugukwa negento gigwikase gete kwanyoro chire sikopi tabikiri mwari kogamba teyo usiko kugendera kumukwanira aina buruche nganga momore ngukwana more nera uchuko buli ati juta maite kusi ati uko nasema nini nani nangi akumwira ni andi kwanyoro twakwane nandi ikabuyeba wana uko aroche ngabona iga yatari naroche tari buya nekera chagite gotenga nyumba kono nagoteba kore kodi yo wacha koyarege nari naroche sasa mechisi kabisa nari moirete nyagitari mutuko nari bona konye kwa mwende na twato ende to record ili nagiri tanga ni kwa mwirete nyagitari nari ende taire tima tukamange agacha gukora mangana wikeni yakabira koreta mangana yabona asa birengeli bya noro chingana bwate depression musana bwate birengeli bagoteba nga birengeli bigwetere mate bona sengenche gento ngocha nasinyo igare go ikontebi ona watu wananichapa mwana gonte iwe ni Phoebe lakini sura si yako vile naona si sura si yako na ni kama uko na microphone na ni control sasa mimi ama remote nimewekewa na change kara Sasa igo mwikana sita gocha goteba nga watu wananiona yo so kontarira oteba na baba kani gakiti gantu kamense mbasa bamera talinga ne birengeli bya yose ni mwari kuma na nyumba gose family haya gake nabacha goteba nakonya ndiri tuoma na kuru mapema tango na gete gotamana abana kuru nyumba rinde nari kurarororo pole sana myaka ringa kwa menyerega yose mwamenyere nere kuru nyomo mucho na nyumete 2006 kurorero mbuya more mpaka boniga tumenye territory classe siriga tareta ya 27 bono kurulinje no ndiga lakini abamu abondo kuri bakari inje bwikanere turega aso botukobwa una mangana ya chitekoba aye unko abogete mbako kagenda kureta abasigari no rengere tinga gento nkere kwari gocha gukora kyari go prevent mangana ya gocha ko happen gose gocha konya ko renga abana zirinde nero roche kwari gocha gukora konyandirio mu chifu achete konyandirio mu chifu achete go santomera abantu kona mwakirete likalio gontoma ari gontomera abantu kare kuika kusamba jukuru roche saa 6 saa 8 mpaka saa 11 ya asubuhi nalia gocha kusamba tangomba igitego konya na basigari bali tangomba igitego konya na bakenya sibakonya kose nonye bali gocha kosoki gwa bali kumia kitali mono pole na yoroche nga chifu ale gocha mapema lilikuwa mwakirete sinikonya nonya mangana ya taraba tangana bachite gokonya nonya yo monyene koruga iga guchinende kurangiria basigari korupara nende muche mwira nemba kagaiga apora saliri naende binge usajiri ebintu iyo nkoru saa 6 chiabu tukombaka saa 11 na binyo mbego cha koyi nenda lia bana bagocha koyi bona pole sana Mwacho muliga na boigwete gaiga buna kweresa chifu monyere taigete gaiga nene na barocha sebirengere bya chifu ali gocha gutuka kera mwakirete simi nabona nyayo monyene okoligere inga kuruchinsta chi alinge saa 6 chiabo tuko mpaka chinsa 11 chiama mbinalia nyombe yegocha kuya onye ndiri nonye atwarite umuntu komokonya gusa atu anyore to bokonyi tangana bakonye tabana gusa no mogako yoyo monyene kora amangana ya nairete egeke gitambe sana chifu yo monyene ne guchagai sana nya mangana ya mbwanga betera kinyo chire gai
igore kere mebere ya bege tupara ekairu mochari kero tukoirana nari namunyorete ari matari kamuguri gaki ukumbekere suti gocha gaki gwantikira abana bayi achikoigo gakaenda guchimana timetia sachiete nende taracha gocha lakini mambi nachete mpaka kaligereria mebere kere paranga tayeti korora mebere tayenyorete insari anyorete yachire no ate nine tupara anyway bona yabeire nende tiga to gusabira turi nyasaye akoe chinguru nimete nga chinga kiechiro cho ni chinga kichire chio bokongu sana nyasaye aende gukoremi kabisa ugendere igo nimete nga gwikira bonega mangana yambwanga bete murakora no nyime bango ende ya matanga kuikira bonega mabwati mibango ende yonse murachaka ukore mibango ya matanga gwenda tore gutagira inke tumanye ngaki mwa planire nende tumanye ngaki none intu bose abarigeria baitu ba Inka TV ngaki bakuba asoba konyi gochasore no that kwanyogire mechando kwa lose 3 people the same day. It's not easy, by the way. It's so hard. Abantu batatu kagenda rimo nende mbaru arete okay na mwana shikaba munabira pole sana kanya saa komenta chinguru asante mwacho maligara Inka TV kwa igure buna ARS rero monyene nonye mpaka wikira bone igamba bwati mebangende mangana yambwango igabete igonko enda turi gukwana n'abantu be family gose ya materiga iga abara batorese ngani nkibamanyete igoro iyo egenteke kiabete iga togenda ale kogenda turi gukwana n'abantu be Inka tutarachi kogenda ale no bate namba yesime yawo muntara gwakira no kwa pole gose komanya none mebango nabo kwana na namba yawe yesime Nyekwani 0702 97 41 92 Nokorora alimo 0702 97 41 92 Amarita koleta Maria tangoro kufipi nyaticho manga Fibi ende bintu nyomba by the way twaligereire nyomba ko baro kitore chibicha bona togenda tumagano yo ebintu biyete byonsi kanga bonega guchaka from scratch yani kende nkeyo kere ara ke konyire gose egento kende nkeyo ara rusi nyomba agari una bobo konyi bono turasabe tutarachi konyo nonye mebango ya matanga ngaiba ikeire una na bobo konyi nonye Fibi ero monyene gaiga arasabe kende nkeyo ara rusi nyomba agari koroche chibiche chikonya gweta gabuche nyomba yibuna igeyete kabisa kende nkeyo nonye nekemo kiabete saved korwe nyomba yo tochanda ali tukwane n'abantu bande ayamate ye family na baro batotebinga ninki bamanyete igoro ye genteke kiabete litkori igoro Mwacho muligara Inka TV karibu na inde mwana nakora sangu kura na tuli guchaga iga ne yamate no ngaiga nkaranste ne kazine ya nyagusira bose umugako osambire tabana ba inyumba ere ntatu erese kiagera ngana ate biunga no ari ngigaiga ubutukubu akaramanga ya beta torese ngiki kiagendrete karibu sana Asante sana Samarita ngakiyokoro Samarita ngoro ku Nelson Ombaba Mose ende kasi ya nyagusira tato mwabona tata ebali chindu yarengange saa 9 cia butuko omongino yakangakira esimu agantebie kasi ni yawe yachakire gwate ebintu nyomba inchumorore gose momo kwanenere egera atiki gosaria ebintu ngaimuka ngaenda ngature chikasi ni chinde ibere tugatirimboka tura abantu batatu tugaika kere tuika no menyatanga ekere tuika omusubati tukamonyora no risiko afe inteti araire karamaime tukamogorora tukamuikaransi agatatu yo mugako yo no ari nyumba kere twagenda tutahite kosoa nyumba tukanyora umurango asiigete echabikurume nanda kabike kefuri igontu ari kunyara kosoa nyumba tugatema gukwana nere lakini tachiti gututegerera akagenderera gwate ebintu ngaruoro ngakire anko ya yesimi yanko uyu agacha nere nabatemete gukwana nere lakini mumuru yo tachiti gutiga Wano tugaswa kubura ninki togokora egere tokonya abana bali nyumba kiagera mabera amange aringe sabana egere toburani tukainyora nga sub county offices no chira nanda basigari mbaro obuya umusigari oyo obo monene nimbwate namba ya yesimu ngamwakira esimu introduce ngamateni nche planning okwana ekasi ni yane yabire wild no isiekereta abana nyumba nanda gwate ebintu akitokonye na motokonye no nabana musigari uri agantebia egari yeito eyakobete abamurabaini wa esi
abachore twako endeni wise tigango tumere esimi ya OC crime agantumere namba yesimi ya OC crime Keroka police post ngake nambeli ekero musigari yo monene anyebwata agantebi kanyake igo ngo kwanderi chief umusigari omong'ao bono akang'akera esimi agantebi gari yaitu station ya Teiyo egento mogokora rigichi pigipigi gose morigie gari mocha gutuoi ntwakora kende esauri obwanchani bwa abana gwetera omusubati musubati agateba no ichibese chiatigara nyumba togende inu nabo nkorora ngingwaka na chipigipigi tukanyore pigipigi ya moto kalina no musubati Keroka obutuku bwiri kurumata paka Keroka kere twika Keroka ubuye tukanyara basigari abo no bara basigari batatu bagatubuli bono mwacha ni pigipigi yemo tukamutebia gaki eye nero twika konyora tigaturigie pigipigi ndi gwithini Keroka tukarigie pigipigi chipigipigi chikaba ibere basigari babere bagarine pigipigi yemo bagatangana omusubati oyo ngina abana no musigari onde bagarine yakabere nchenga tigaranse ndigie pigipigi ngao bagatangana gocha bati muzuri nganyore pigipigi ngao na nchengalini kerengo ika nganyora basigari no bare batatu bakwanire nero angire kubategerera ngonya gukwana bari ku rusiko ngonya gukwana bari ku rusiko nero ari nyomba tari kuigora korwa kandi tindi kuigora bono abasigari aba bagaike point bagateba twasinyiru bono gento togokora inurigia abantu bamina abanya kumukwanira bukiere gose nanja akareki a cool down ntu amanyete plan yabwate onye tumanyanga na bale uchigwokia omulero kanga atuagete no nebikura abantu bachi lakini ntu amanyete tugakagera ngo kibole a cool down aigorero na abana bande school to our surprise kere hachi kuika saa 11 omumuru uri agatonga ibintu biri ibindi bya ariko nyakobeka amo chisovo Kenya nire obekiramo chicaution akabitongi bono omustu kuri twabwate ngotongire ibintu kero omonto akaminyoka guchimwaya achikoreta eite chuma egesire egere tutagurire abo mwaroje bono muriro chakire nande chi mattress una chigwoka bwangu chicaution echi tukaminyoka nabona minyoka de mwana ngareta chichuma ibere chukore machingo na abande bakaminyoka bakareta ebisire tugachaka una togo kuno morangu gutagora nere no ari kurunyomba gugutirete ninga ngugokanda mo so we were working under threats lakini twatemete omuriro yo sitting room kabo monge bono agatama ku sitting room agacha bedroom ya abana na bedroom mwana otogutagora dirisha egeto sokeri abana ebati ingia omwana orenge nyomba mo enyaruke nene egatoereria omwana oyomo mwana oyo magaika gosoka twamusokirio oyomo musaja uri akamanya gocha no moro akaribe dirisha eri konya twataguire ari no moro egera abana bali mbanyara ogaraki basoka no we had no access makitoko nyoro abana no uri ngakia gotoereri nare no ari no moro pone esa uri erio ngomo kwana atotera kinta taiti gototegerera esa uri erio kiriria abana bali bakaine heri erio kiriria suffocation abana bali bakagunse na ise nera akagwa still bono tugasaine kabisa gutagora kere twatagora omwana omoke agasoki gugocha isiko kamwana gara about 4 years agasoki kera soki gwa tari konya she was unconscious nkabwata omwana uri koboko nkaminyoka baka chipigipigi cha denine mata nkaline pigipigi oro omwana baka medistop nyagitari egere gusinto konya life yo omwana to our surprise omanyagitari agatota ipole omwana okorireki osirire bono tukebori etokuira kamwana agagoka mocheri tikatuira nina kamwana akabakanka torore na bali bandi gosimbale moyo gose bakure egero nyemebere gekoiru ire rurimo ego mwana yo konyero oyire gose omwana konyataraya meja rigendo kia muitete suffocation iriye smoke iriyo kiriria bono tukaira na bono gocha kera tugika mata para tukanyore emebere iriye bere noere eyo mugaka eye nyaruke eye nene hare gotoreria omwana kuru nyomba na bona ari tinaka mwana kali abantu baringe ka babugite omwana uri toira moya ari tigwa surprise diega ngoreta omwana nkobeka eze emeberende muimogete koboko na imugite koboko ikiagera we had no alternative kera emergency yabiru menyete na bugo tacha no ense gicho save life lakini bono ntuigete komokonya bono abasigari they did a mistake let me tigante be it was a weakness tinyeruke mistake kera timanyete buna bakara trained ekere basinyetwe they could have asked for support from elsewhere ikera bono onye nyagitari kwasinyuko rwali omuntu you refer that person to another hospital esara nyore better treatment
abasigari bari gotena abanya kumukwanira barangiria abasigari bandi turu esimi ngaki twachira asegete twabeire inefficient tokonya abasigari bandi gere bakari batokonye egere kangamba batokonyete nabo tu musigari mwari kurutana ni diagas ngaya nto kuruta diagas abana no bari nyumba bono kombe umuriro uyo sambita abana ni diagas ngakyuroji mata na bari kuruta diagas abana baria amarigaru amaiso lakini we save life bari kuruta risasi umumuro uri abe confused toike kutagura umurango to save abana ubishoni yo mwali bari kumwaka na risasi ukogoro akira to save abana korusiko ndina poto moroje ekiara bono roje but yani bahegerire richiko at the expense ya magima ya abana so abasigari barabo they had a weakness they never assisted us na ande kero citizens tubwate shida etokuminyoke saba sigari for support one kera abasigari bagaza ngamba akonyara ngairinde toraji na ande next we were surprised we were surprised kera ri bata tebeti mburanga kali cyabo nchiyo ekere bayigwete nk'abantu basambiru ebachite chirandi kurusa ibere ni gari ya CID bono chigari jiro chigayicharu ngaichiatuka kuru so let's be realistic basigari barekeroka bagotokonya I'm sorry to say mbatokonye ti if you can notice my tembu ya bari kwa kumusacho yori sasi no kugoro anya kugenda nyagitari for treatment Igomba bakonye tinabona no rochenga it's a failure on it is a failure on their side kiagera ngamba mwirete gikaba ithaka murukuruga iga mwenda baka keroka tobarete chikoimo kichipiki mwoche mbaka gaiga orjo mungino yo or promise ngane ro gwakana bamanya ko rorande baka ngamba konya ngoni wasaidi mwatemete sana tourist chajibu in fact we tried where we could lakini rende wano destiny na beko baigo ndoko kora kende but it is very painful it is very painful no ne nyumba na nyirigeri ndochenga na nyakende nkiyo kigete korusi kunyumba in fact bono epinto biyede nyumba kirigento kurwe bitabo byabana chiyanga cyabana everything so this family needs support so my request ne ana bantu batigarete na babere boka bona bantu batigarete mbabere umwana uyu mwaruseti nyumba umwana uyu twaruseti nyumba na ngina umwana naro ere ni skuru akare singine koro Eldoret umwana umumura or standard 8 abana mbarenga bari mucyo bono abana barenge bane abana barenge kinyaruka isatu no mumuro yombo umumuro era amenyete singine koro Eldoret abarenga abone kinyaruka isatu na ngina naise iso kure ni kinyaruka ibere so ngono tigaire nyaruka ya mono mumuro enera ponete koba ni skuru yakapone okay on your end no ruchenga I know my tene cousin yao maybe mwakinde nere ya senka ya no se iga nonka mwakinde nere na what stress gosenga nga kia chagete kurwara gosengi kia garete gosa agasambira abana nyumba gose na igure before sambira abana nyumba ibintu mbirare gosagi no nyumba ibintu mbirare gokora bitari no mo inki kia garete amangana ya gose kia garete akabayiga to start with umumuro yarengo mukiriru tabwate mangana and the boy was a genius umuntu ko be engineer y'ibintu more than 5 in fact umumuro nabaga ko bikere estima wiring nabaga ko bikere chitile buya sana nabaga ko kolera plumbing buya sana chi TV kana ero rekoros chi radio na ero rekoros chi simi na ero rekoros so I can say he was a genius point number 2 mumuro yo tabwate mangana mange akero monto akirete na twale shida taligo go express bono ndo kumanya shida kia bwate last week na vera reka nitinga ochakire gutwara bune mental disorder akaenda nyagitari keraenda nyagitari akaigwa marioga yaetu nagenderete kunyanyu bono ndo manyetinga amarioga aya naratwarete reaction no muberoye usaka burukani kende onyo uri gusiba kende akaburukani kende kigachikomuletera ishida ngusibali ngo of course lakini when you are under medication ngo kandi woni ngatokoraki bono ntokumanya arongeki na agachie secretary agasiba ikikero kinto kumanya bono rende karaba igo umumuro yo bono ebinde byale gukora nandi narenge engineer y'ikipambu kiri kiko musamaji kuri gesima ari gukora ne company kuri shut lift ngwatebigwa of late esa ultimate sene sauri ya corona egasiga kera yake agatebigwa you work for 2 days per week bona kero work for 2 days per week aliye so kamenya ndo maite isko expenditure cha ko baigoro aka opti gotagenda
mbuya nabera kanya gokora chigasi chiare gokora igo tabwate shida nene and they never had eshida nyomba mbabwate any commotion mbuya bamenyete buya nigo negento kia chagete nende nkiraira nkeire tigeka kiabera around 1 week nenda amang'ana yagacha amang'ana yagachakoba pole sana muchiga igando che no bamenyete gaiga ndoche nende nyombe ine ya tatu mwabo tatu mwabo nere nasirite akabeire mu accountant mo university Doret lakini nasirite bone nyombe ne ya tatu bonde tayo menyete gaiga ya yonde tayo menyete mamu mwabo akamenyete ri Doret nyombe ndenero bone nyombe kanga mamu mwabo menyete lakini taiya nake birangeli byane byachiranga ekera ari gukura botuko usera ari gucandika gweka amyonde ukamenyete gaiga kitende batanga onde tamenyetio Bono ni matenga boniga mwairanire zero abantu bono me lose 3 people at the same time at once ero bakongsan ebintu nyomba na biro bibigiye biyo kende nkeyo ni matenga mbura mwakorere boli none mero bili kende nkeyo in fact tuna autoriga turi confused ekiagana egente getwaro chi giataberete surprise bono etutantaine lakini ene kunya gukirigitore ngai bachete bakagacha imebere emebere twanyirete gucha mocheri keroka twirete na basigari no twanyibigete gucha mocheri by now bono etuganyete chianko cyumu muroyo naro menyete Nakuru naro menyete Nairobi na mamumu abo bachikuru Eldoret by tomorrow nabonyora baikira kurwa bugwe sit down egere to arrange lakini rende ogosaba gwaitu gosogosorora gwaitu noko number 1 community members bali bono turanga kahaki to support your family facilitate all the basic needs to support financially materially egere pasukio bogima. Point number 2 our county government of Nyamira tigangire libageri mbakire ngambo yamone kiara mbato metegari yo kulimya umurero njaigeta umurero buna kunya gwoka egari yo kulimya umurero njaigeta yachite bwango sana we are grateful for that mbuya mono amosinyaribo ne team ya mbaka letegentekia. Point number 2 enya kitari yeto ya gisima una baigwete gamba to meta ambulance baka nga in case casualty bane baro they will be assisted enale kusaba our leaders na barabo ba chip in bakonye family ye egere gose ikera bano bachakire from zero bedding sinchiyo utensils sinchiyo there is nothing abara baito batokonye our MP Clive Gisairombane please come in and assist our professionals please come in tokonye egere gose family ye ntonye tukekere egere neri chakoba poleni sana asante sana muroyo sirete emyaka erengabo around 43 years nabare echimitiana 43 years nabara mbali ngabale nkaga yasa mwabo ebaraba mura bane ninyarukeye abamura bonsi mbayo bamura mbaya echigasi bakalisko isko ninyaruka nere ne soget enyaruka nere ne soget poleni sana asante sana thank you for coming to sabanya site gaendera ko bali mimi tenga mangana aya na mangana aya na makong ni tutokolire twasinyunga ngakibona togokwana lakini nene twatobasabere yamaya nasaendera ko bali mimi nene togenda gutaraga igatumanya ngakimwa abangire meroberi nereri na gwatebire family ngochere by tomorrow we sit down and agree on one okay sana so kwana nine thank you for coming mwacho mbaye kumna kwa igure oyo ne kazina yanyagusira ose omugako yosambere tabana bae babere nyumba nero tukwande nenda oyera sirenga una bakinire gocha tabwate problem ye yachaka umutinyo yo mubweka wegere kenga ngatari kali amangana yachagete na bachagete kurwara iga une goso nene bakabona iga unachite gukora amangana aya onde bwensi atamanyete nga nabali gocha gwikira iga to chiandale tatobendere kwana ya mate gosabanya kinyoro iga na uratorese kibamanyete igoro yengani mwacho malire na iranire gocha tete gukora story lakini trachi gukora ntete tukwane na Phoebe nero umurugi wanyagusira nere ngina abana bari basire taso murirori tukwane nere atoerese nga ninki turamukonye ntubuna abarigeri ba Inka TV inki baraga nibu na family kagera ngabona iga keregento babwate nyumba mbabwate kiayete keregento kiayete nyumba gari monyariti go save kende gionse tomanye ngaki etoko bakonye Motorega iga no mwana nari urusite ukuru nyumba kurunga Sharon no ari iga uyu ndi aliponea at least peke yake nere batigaire na ngina no mwana ulio yomoto ateberigo ore skuru ntoligo chibokwanero mwana akaba nonye media law terigo twala otokwanero mwana yo ringe nyumba gari etota kwanna mamu mwabo una nabayiresire atatebinga ninki ngakitora amakonye Phoebe
Nimaitenga mwana uyo bone gatago kwa ngeresa ari disturbed. Ninki turabakonye gose omonto kurigirite isiko gari ngaki ombokonye ki uraba ni korwa sari. Okonye ndagari. Uyo ranyore ki aranyore gonkonya. Anyare gonkonya gekogera. Tinasogete kende nonya. Nabo nasogete bunande ntabwati kende. Gekogera nonya ne twasogete ne yanga ya mubere. Abana bo batorera mabera batogorere chitwa bekire. Kana none nyumba yo kana mororo igeyete. Gekogera nyumba irite komenyeka bono. Tubwati marangeti, tubwati yanga, tubwati kende kionsi. Gatwira ne zero. Obogima bwo chaka nainde. Gakyo yora nyora bakonye. Akina bale gotokonya so gonja kwena nyasaye na musisi. Pole sana. Fibi agotebanga onde bwensi obwate bokonyi bonde bwensi. Enamba ya Yesi minato ankunya beka tole gabu ase screen gose Fibi nabo kwirogera enamba ya olimo. Namba Yesi migere 07 02 97 41 92. Gobeka tole namba ya Fibi ile kumwakira monyore moja kwa moja gabu ase screen no ile gabu ase screen yao. Onde bwensi utete nonye ko visit the family gaiga by the way nabo kumwakira simi nabo kwa direction no bali nkaga iga utete warole une situation ile owikaga iga nonye nayo monyene nabo kuminga ngakia mangana yate ko okoleka nase ensemo yetu ya gusibo bali mwate chi mattress mutali gotumia ebintu bya nyumba achianga no mwana gaiga chianga cyo mwana nabora nyori no bato mwana okiniro tali gotumia chianga echo no gotomera mwana yo tigarete chianga chia Fibi mbabwati ebintu bya nyumba ebintu byo kuriera kende gionsi nonye support yao ya M-Pesa it will go a long way kwa hii family ya tigaire young family buna moroche gaiga etagwati kende gionsi etagwati asibago chakira kere gento bonega bago chakira kuruziro buno bali batabwate kende gionsi nonye nyumba bonega tiyo nende buna ko yura iresre ngate kunyara nonye komenyeka inyumba iyo nyene kwa rore chibicha twabekire gabo eto kokoro mugano yo kwa igure buna abanyakinyoro family ba iresre amangana na ba betego mbaka bonega buna basita konyore bati yembe yogo siri abantu batatu at the same time ko sabanga ayobwato moyobo wancha uranyare bakonye family na kende gionsi uranyare visiting them advising them M-Pesa bali babwate chianga ibintu bya nyumba kende gionsi please do so enama kubeka tulega iga bali mutali konyara kuikera Fibi enamba yetu ya Inka TV nere goroga abunero nabo twakira togo direct usito manye ngakito ko bakonya gucha si family nonko lya gabo mugano yo asali tukolya rero kuruga iga ase kenyero kya Nyagenche ime ya Ligoma ward ime ya Kitutu Masaba constituency ime ya county ya Nyamira onetane Bridget Kirubo.